Malawi ndi dziko lomwe limapezeka kumwera kwa Africa. Dziko la Malawi lidadalitsidwa ndi zinthu zachilengedwe zosiyanasiyana. Zina mwa izo ndi monga mapiri ndi nyanja zokongola kwambiri, mitsinje komanso nkhalango ndi nyama zakutchire zosiyanasiyana. Imodzi mwa nkhalango zokongolazi ndi Lengwe National Park m'boma la Chikwawa. Nkhalango ya Lengwe ndi nkhalango yotetezedwa ndi boma. M'nkhalangoyi mumapezeka nyama zosiyanasiyana monga njati, agwape, akaphulika ndi zina zambiri. Mumapezekanso mbalame za mitundu yosiyanasiyana komanso mitengo ya mitundu yosiyanasiyana, koma yodziwika kwambiri ndi tsanya. Nkhalango ya Lengwe ikuthandiza kwambiri pa ntchito za chitukuko cha boma la Malawi. Mwa zina, m'nkhalangoyi mumachitika ntchito zokopa alendo zomwe zimabweretsa ndalama zakunja komanso ntchito zakafukufuku za mabungwe osiyanasiyana. Anthu ozungulira nkhalangoyi nawo amapindula munjira zosiyanasiyana. Kuchuluka kwa anthu okhala mozungulira nkhalango ya Lengwe kwachititsa kuti anthuwa azilowa m'nkhalangoyi mophwanya malamulo ndi kumapha nyama, kudula mitengo, kupala matabwa komanso kuwotcha makala, ndipo anthu enanso akutsekula minda m'malo otetezedwawa. Izi zikuyika nkhalango ya Lengwe komanso ntchito zonse zomwe zimachitika m'malowa pa chiopsezo chachikulu. Bambo Wesley Kawaye ndi mkulu woyang'anira nyama zakutchire ndi zachilengedwe m'chigwa cha mtsinje wa Shire, ndipo akufotokoza zambiri za vutoli. Vuto ndanena kuti limodzi lomwe andilapha nyama m'malo otetezedwa zomwe sizimene wakhalatero, kotero kuti ntchito timagwira pomanga anthu ndithu kuti aphwanya lamulo, koma sikuti nzosangalatsa kuti tikumanga anthu yayi, komanso ntchito imene makhala ngati yosokoneza kusamaza chilengedwe, zinthu zina ndi mamaka kukalima mu nkhalangomo zosaloledwa yayi, chifukwa tikalimamo ndi kuti nyama zizikhalamo yayi, komanso ena amakadula kumene mitengo kumapanga kamataba ka mitengo siyanasiyana zomwe zili kusokoneza ntchito yosamaza chilengedwe. Nkhalango imenemu makamaka kwa anthu amene akudziwa bwino kumapezeka kwambiri tsanya, mamaka madera chapandanga kufikanso ngati kwa Ngabu, omwe anthu amati ayi tipite kuchikowa tikagulira makala, zomwe zikuthandizanso kuti makala aziotchedwa ambiri mu nkhalango, kuteronso mitengonso ikumadulidwa kwambiri. Pofuna kuthandiza anthu okhala mozungulira nkhalango ya Lengwe, mchaka cha 2021 boma kudzera mu ndondomeko ya Shire Valley Transformation Program lidakhazikitsa ndondomeko yogawa mbuzi ku mabanja ena okhala mozungulira nkhalangoyi. Shire Valley Transformation Program idagwiritsa ntchito ndalama zosachepera 30 million kwacha mu ndondomekoyi. Wesley Kawaye akufotokoza zambiri za ndondomekoyi. Ntchito imene tikugwira kuno yokhudza anthu akumudzi ndiwo walimbikitsa kuti atengepo gawo posamaza chilengedwe, komanso apindule ndi kusamaza chilengedwezo. Ndi kudutsira project ya Shire Valley Transformation Program tithandiza kuti tipange ntchito imeneyo powapatsa anthu mbuzi, timati goat pass on program, zomwe anthu akalandira kenako enanso azalandireponso. Ndicholinga chokuti anthu apezeko ubwino, atukudeko miyoyo yawo, komanso asiye kulowa nkhalango chifukwa ena amachita zimenezo kamba kosowa thandizo kamene kamba kuvutika pa nyumba pawo. Ndiye ntchito imeneyi tikugwira ndithu madera onse folo amafumu kuno ku Lengwe, kuyambira kwa Chapandanga, kwa Lundu, kwa Ndakwera komanso kwa Ngabu. Ndiye madera amenemu anthu amene akupindula alipo okwana 220 amene aliyense azilandira mbuzi 5, kusonyeza kuzonse pamodzi mbuzi 1100 zomwe tikagula pansika pa kutenga ndi mitengo imene ilipoyo zikuona pafupifupi 30 million kwacha.
ndiye anthu 220 amenewa. Kwa Ngabo aliko anthu 60, kwa Lundu aliko 40, kwa Ndakwera 80, kwa Chamananga 40. Midzi menemo ndi kumene anthu akupindulako. Ndicho linga kuti iwo akamapindula choncho aona zachilengedwe kuti zikhala zabwino zofunikira komanso azisamala bwino, kenako zachilengedwe ndafenso kumapindula mochuluka chifukwa sitimafuna kuti nyama ziziphedwa mu nkhalangomo. Anthu timafuna nyama zitithandiza kusamala cholinga kuti nyama zikachuluka tizithanso kupeza phindu lochuluka ndi nyama imene kudutsira ku ntchito zokopa alendo. Pakali pano kulengwe kuno sitimalandira alendo ambiri chifukwa nyamaso zimakhala kuti zimaoneka zochepa. Umu mudali mchaka cha 2021. Mchaka chino cha 2023 patatha zaka zitatu chikhazikitsire ndondomekoyi, tabweranso m'mudzi mwa Farao kwa mfumu yayikulu Ndakwera kuti tidzionere tokha ngati ndondomeko yopatsana mbuzi ikuyenda bwino. Bambo Kennedy Nzeru ndi mlangizi oona ubale wa nkhalango ya Lengwe ndi anthu ozungulira nkhalangoyi, ndipo akufotokoza motere. Pameneyo tinapereka mbuzi zokwanira 1100, munthu mmodzi mbuzi 5, ndikuti tikaona mabeneficia yonse 220, nditapanga masamu zonse zikwana 1100. That nthawi imene inali 2021. Kuchoka pa 2019 tinachedwa apakati pafanya matenda acha COVID-19 khanga misonkhano mavuta ndikuwa nakhaga dazapereka mochedwa 2021 kuyambira mu August. Pano pamene ndina pano ma beneficial achuluka ndithu afika pa 439, azibambo 156, azimayi 283. Ndite wana jenda so epatani yaenda. Komanso mbuzi zija zachulukaso zachoka pa 1100 zafika pa 2541. Komanso ma beneficiaries mana ndia kuyambirira anamaliza mbuzi zawo achiwidiswa alandira. Ndipo sayidwa paso akupitirira kupanga misonkhano ndi kusankha oti apindule kwa kachitatu ngamene ngati kuti tertiary beneficiaries. Soza kuti pali woyamba primary, achiwiri secondary, kena kwa chitatu tertiary. Kutsogolokonso ndi program ikupitirira izingopitirira mpaka na nditi ngati uli mudzi wonse kutheka kuti ifikire ikoza kufikira fa program ya pasoni ayimakhala kupanda malire matupindula dera lonse lalikulu. Ziweto za mbuzi m'maderawa zikuthandiza kwambiri kumbali ya zachuma m'makomo mwa anthuwa, zimenenso zikuthandizira kuti achepetse kudalira miyoyo yawo ya tsiku ndi tsiku pa nkhalangoyi. Program ineyi ikutulutsa phindu. Madera osamera endera anthu akuyelekeza ndi mmene zinayi mbuyo alibe mbuzi. Panopa akunena kuti kwamina anamalizawo akunena kuti mavuto asanjala athana nawo. Monga akumatha kugulitsa mbuzi kuchoka 2021 kufika lero apezera ndi mbuzi 15. Ndakapezeka ndi vuto mwina chakudya pakhomo agulitsa mbuzi agula chakudya. Ana mwina school fees abweza agulitsa mbuzi alipira school fees. Komanso mwina agula makope, komanso mwina afuna ka transport apita kuchipatala. Mbuzi zimene zizathandiza kuti anthu asamakalowe nkhalango. Komanso mbuzi muno kuyambirira kwa anthu anawuzidwa kuti adzali mitengo. Mukuona madera ambiri anakhazikitsa manazalewo kuti mitengo ichakakula akathe kudzala ku nkhalango zawo zimene anazo mmudzi. Ndi program iyi ikuthandizadi kuti anthu asaononge nkhalango komanso athenso kusamala chilengedwe yawo chimene chipezeka kumudzi. Komanso payokha anthuwa chifukwa mbuzizi zikuperekedwa dzera ku Lengwe, anthu aja akuzindikira kuti Lengwe ndiyofunika. Popanda Lengwe ndi chikucho palibe. Mbuzi zikupanda Lengwe sizinakabwera. Ndi anthuwa akumvetsetsa kuti akumadi Lengwe ndi phindu. Kuti tipitirire kupindula tinoti nkhalango ya Lengwe titenge nawo mbali kuti tani isamalire. Mayi Abifa Chidzinja adalandira nawo mbuzi m'gawo loyamba la ndondomekoyi, ndipo zitaswana nawonso adapatsa anzawo potsatira dongosolo ya ndondomeko yopatsana mbuzizi. Ndipo mayiwa ndi wonyadira kwambiri ndi ndondomeko yopatsana mbuzi yomwe Alengwe adakhazikitsa ndi thandizo la Shire Valley Transformation Program. Iwo akuti kuyambirira nalandira mbuzi 5 ndinazisamala bwinobwino pakana kutani kukula pakana kuswa. Ndipo naswa izo nanandiuza kuti mmene mbuzi ndikupasazi nzoti wewe udzataniso udzagawira nzako.
ndinacho sadi 5 kumpasa ndani nzanga ndiye zidasalazo basi ndimasamalira nanga sizanga zasala china chichonse ndimayendesa dali ni mbuzi 15 ndiye zinazo ndirarani magulisa thandizikira ninjalayi ndiponso ana ku skulu zina ndi zina marenda chani mathandizikira muti momo pokana kuti nanga tingapita ku Nkhalango kuja ndizovuta mamangidwa ukapita ku subwerako ndiye mangotani mmene mudapezeka mwayi wa mbuzi nkhati chonche namuthokoza Mulungu kuti zikomo kwambiri mwanditeteza chani ku moyo wanga chifukwa ndikadakhoza kupita kukagona kwa Idi opanda chani za ntchito nkhati zimene za makalaso nzanga ndapasa pali pano ndikwauza kuti anzanga mbuzi zarani asamale kuti wonso nawonso adzapasa ndani anzawo kuti wonso anzawonso amve chani kukoma chifukwa yawe mbuzi chongakhala nacho china chilichonse pakhomo chimakuyendera komanso mbuzizo zili ndi lamulo ache mbuziyo ukalandira usagulise mwachisawawa chifukwa uli ndi gawo ndi anzako ndiye ukazikapasa anzako aja umagulisa mmene ungarani ungagulisa ngasi gawo ya anzako icho kako ndiye umagulisa mbuzi ija kuthandizika pakhomo kutsogolo kundisunga kundikuganiza kuti kapena muna mwachi mwamwayi muna mwachi nanga nyumba ndilibe muzira ndithandiza zimene zindikhoza kukhani nyumba mmene munga mukuonera nyumba yemasi mchoncho nanga ndizingopita basi nthawi kulengwe ndifuna ndimunditani ndikamwete udzu mujeni iyayi panopo nditangoti ndachita titatu timalara ine ndikhawa jeke mbanga usavutika bosi mthandizo wanga kutsogolo kwanga ingaende bwino. Mayi Chidzinja akulangiza anzawo omwe akulandira mbuzi kuchokera kwa anzawo agulu loyamba kapena lachiwiri motere. Anzanga ndikwauza kuti mbuzizo sizimadwala, sizimafa, sizimabedwa. Ndikwawo chenjeza chokhacho kuti asamale ndithu kuti nawo sadzalani dzapasi anzawo. Mayi Charity Khuku komanso bambo Yohane Kangala ndi ena mwa anthu omwe apatsidwa mbuzi kuchokera kwa anzawo omwe adalandira kale. Iwo akufotokoza za chisangalalo chawo motere. Ndalandira mbuzi ndikuyamikira chifukwa cholandirako moti ndikapitiriza kuweta mpaka na dzidzafikenso saizi yoti nanenso ndidzapasenso anzanga. Ubwino wake ndoti ukavutika umagulitsa ndikugula chakudya komanso kulipirira ana school fees ndi kuzisamalira ku zinthu zina zimene ukuzisowa malingana cha ziweto zimene ungaziwete bwinobwino zimene wapatsidwa. Timapindula chifukwa choti tazisamalira ndi kusamaliranso pakhomo. Nkhani yosamaza chilengedwe ndifo yoti timagulitsa mbuzi zija nkuthandizika. Chilengedwe chija chimasamalika chifukwa choti sititachiganizire kuti tikachiononge kuti tipeze ndalama. Koma chifukwa cha mbuzizo timasiya za chilengedwe zija kugulitsa mbuzizo ndiye kuti chilengedwe chathu chikusamalika chifukwa cha mbuzizo. Ndandira mbuzi 5 imuna imozi imene ya mphongo ndi zazikazi 4 so ndizabwezeranso chimozimozi kwa munthu mbuzi 5 panopa ndikumva kukondwa kwambiri andi ndindo osangalala kwambiri chifukwa choti mbuzi zimenezi zindithandizira kuti no pabanja panga ananga kuti kusogoloko mwina ana atakuphunzira maphunziro kuchokera ku mbuzi zimenezi. Ndikhala serious kwambiri ndi mbuzi zimenezi anti malamulo anatipasa kuti mbuzi zimenezizo sizimafa sizimabedwa. Ndikhala ndi nthawi yomazilondoloza mbuzi zimenezi mpaka nazifike nthawi yoti no yapasioneka kwanira ndipaseke kunzanga. Ineyo pa phindi imene mwandipasa ngati Alengwe National Park ndikhalanso munthu mmodzi olimbikitsa azinzanga amene ali ndi chitidwe owononga nkhalango amene amagwetsa mitengo pamene mitengo ndimene ikuti matithandizira kunoko mbali ya chilengedwe mvula imabwera pafupipafupi nawo panopa mvula sikubwera chifukwa kuti no ambiri ndi amene ali ndi mchitidwe ogwetsa chani ogwetsa nkhalango. Choncho inenso ndikhala munthu mmodzi olimbikitsa anthu amene kuti naso magwetse mitengo chifukwa mitengo ndimene ikutithandiza dziko lino la Malawi. Bambo Tenford Hale
ndi a Group Village Headman Farao kuno kwati Endakwera. Iwo akuyamikira kwambiri ndondomeko yomwe Alengwe adakhazikitsa mothandizidwa ndi a Shire Valley Transformation Program. Kumbuyoko anthu mangopeta mchiremo kapha zinyama kena kumaudzu kungumwera mitengo kungung'amba kugulitsawo kuchamakala chifukwa choswa chokugwira ndi pakali panopo chitoko chitawo chabwera tikuona kuti zinthu zili bwino. Amene chifukwa chatithandiza kwambiri chifukwa choti anthu amene amapasidwa mbuziwo ndipo amenewo ndi mavuto a njala amathandizika kugula ana skulu kupita skulu komanso chilengedwe chimapezeka kuti chikusamalika chifukwa choti adabe pogwira. Kupempha nkondena kuti anthu ambiri akufuna athandizike ndi programu ngati imene cholinga chonena kuti anthuwa ambiri apezeke kuti azithandizika kuti ana ambiri azipita ku skulu. Figa ya mbuzi zimene zinabwera anthuwa ambiri ngotsala akufuna kuti nawo akapeza mwayi ngati umenewo azipezekaso kuti nawo mbuzi zijaso nawo akamapasa anzawo zikamasala azithandizika nawonso pakhomo pawo ndi ana sukulu nawonso azipita nawo ku sukulu aziphunzira. Mabanja ambiri amderali tsopano akupeza thandizo la zachuma kuchokera ku mbuzi zomwe adapatsidwa. Izi zachepetsa kuwonongedwa kwa zinthu zotetezedwa monga nyama zakutchire, mitengo komanso kulima mu nkhalango ya Lengwe.